Apreciados hermanos y hermanas en la fe josefina, sean todos ustedes bienvenidos a esta visita de amor en la carpintería de nuestro Santo Patriarca. Iniciemos como inician todas las cosas buenas. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amado Padre San José, en tu presencia disponemos nuestra vida, alma y corazón, e imploramos a Dios Todopoderoso, por medio de la fuerza del Espíritu Santo, a la intercesión de María Virgen y por la infinita misericordia de nuestro Salvador Jesucristo, nos sean concedidas la obediencia, el discernimiento y la humildad, para emprender el camino que nos lleve a imitar santamente tus gloriosas virtudes. Aleja de nosotros en este momento, oh glorioso San José, toda interrupción, ruido, molestia o influencia del maligno que quiera impedirnos asistir a esta cita de amor en tu carpintería. Moldea y perfecciona esta madera áspera y defectuosa, convirtiéndola en tu más grandiosa y perfecta obra. Amén. Padre mío, me abandono a ti. Haz de mí lo que quieras. Lo que hagas de mí te lo agradezco. Estoy dispuesto a todo, lo acepto todo, con tal que tu voluntad se haga en mí y en todas tus criaturas. No deseo nada más, Dios mío. Pongo mi vida en tus manos. Te la doy, Dios mío, con todo el amor de mi corazón, porque te amo y porque para mí amarte es darme, entregarme en tus manos sin medida, con infinita confianza, porque tú eres mi Padre. Amén. Ven, Santo y Divino Espíritu prometido por Jesús. Ven como luz e ilumínanos a todos. Ven como Maestro y muéstranos cuán corta y bella es la vida, ese tiempo de prueba que nos es dado únicamente para agradar al Padre del cielo, que con tanta ilusión ha anhelado nuestra existencia. Ven, oh Santo Espíritu, como lengua, y enséñanos a alabar a Dios sin cesar. Ven como nube, desciende a nuestras almas como suave rocío, y cúbrenos a todos con tu protección y amparo. Ven como lluvia copiosa y apaga en nosotros el incendio de las pasiones, de la agresividad, de la sed de placeres y del egoísmo que tenemos todos los corazones. Y ven como fuego que nos abraza, para que ardiendo de amor divino demos paso a tan anhelada civilización de la paz, de la justicia y del amor. Oh Virgen Inmaculada, oh amado Padre San José, ayúdanos a recibir la palabra divina con un corazón puro y generoso, meditándola y conservándola como tú. Ángel de la guarda, con tus alas protégenos. San Miguel Arcángel, con tu espada defiéndenos. San Gabriel, con tus rayos ilumínanos. San Rafael, con tu bálsamo cúranos. Así sea. Amén. Reunidos en el nombre de Jesús misericordioso, perseverando con María y San José en la oración, nos abrimos a la acción del Espíritu Santo y pecadores como somos decimos: Padre, hemos pecado contra el cielo y contra ti. No somos dignos de ser llamados hijos tuyos. Perdónanos por todo el mal que hicimos en nuestra vida pasada y por el bien que dejamos de hacer. Entregamos a ti nuestras angustias y problemas, y puestos en paz nuestros corazones, nos disponemos a vivir intensamente este cenáculo de oración en honor a San José, en donde tantas bendiciones tuyas nos esperan. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo.
Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a los vivos y a los muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. San José, varón prudente y justo, une tu oración a la nuestra. San José, varón prudente y justo, ora por nosotros. San José, varón prudente y justo, intercede por nosotros. Amén. Primer misterio: el anuncio del ángel de que lo concebido en María es obra del Espíritu Santo. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Segundo misterio: la búsqueda de posada en Belén. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María.
Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Tercer misterio: el nacimiento del niño Jesús en Belén. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Cuarto misterio: la presentación del niño Jesús en el templo, ofreciendo un par de tórtolas o 2 palomas. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José,
custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Quinto misterio: la huida a Egipto con Jesús y con María. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Sexto misterio: el regreso de la Sagrada Familia a Nazaret. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús, como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Séptimo misterio: la pérdida y hallazgo del niño Jesús en el templo. Bendito sea San José,
custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. Octavo misterio: la gloriosa muerte de San José en brazos de Jesús y María. Bendito sea San José, custodio del Redentor y esposo virginal de María, y benditos quienes se acogen a su feliz compañía. San José, hombre justo, obediente a los designios de Dios, intercede por nosotros. Amén. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. San José, custodio de los sagrados corazones de Jesús y María. Inflama mi corazón para que en él solo reine Jesús como reinó en tu santo corazón. Jesús, José y María. Les doy el corazón y el alma mía. San José, patrono de los devotos de los sagrados corazones de Jesús y de María, ruega por nosotros. San José, patrono de los devotos de los sagrados corazones de Jesús y de María, ruega por nosotros. San José, patrono de los devotos de los sagrados corazones de Jesús y de María, ruega por nosotros. Letanías a San José. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Cristo, escúchanos. Dios Padre Celestial,
ten misericordia de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, Ten misericordia de nosotros. Dios Espíritu Santo, Ten misericordia de nosotros. Santa Trinidad, un solo Dios. Ten misericordia de nosotros. Santa María, Ruega por nosotros. San José, Ruega por nosotros. insigne descendiente de David, Ruega por nosotros. luz de los patriarcas, Ruega por nosotros. esposo de la Madre de Dios, Ruega por nosotros. custodio del Redentor, Ruega por nosotros. casto guardián de la Virgen, Ruega por nosotros. Padre nutricio del Hijo de Dios, Ruega por nosotros. celoso defensor de Cristo, Ruega por nosotros. servidor de Cristo, Ruega por nosotros. ministro de salud, Ruega por nosotros. jefe de la Sagrada Familia, Ruega por nosotros. José justísimo, Ruega por nosotros. José castísimo, Ruega por nosotros. José prudentísimo, Ruega por nosotros. José fortísimo, Ruega por nosotros. José obedientísimo, Ruega por nosotros. José fidelísimo, Ruega por nosotros. espejo de paciencia, Ruega por nosotros. amante de la pobreza, Ruega por nosotros. modelo de obreros y artesanos, Ruega por nosotros. gloria de la vida doméstica, Ruega por nosotros. custodio de las vírgenes, Ruega por nosotros. amparo de las familias, Ruega por nosotros. apoyo en las dificultades, Ruega por nosotros. consuelo de los atribulados, Ruega por nosotros. esperanza de los enfermos, Ruega por nosotros. patrono de los exiliados, Ruega por nosotros. patrono de los afligidos, Ruega por nosotros. patrono de los pobres, Ruega por nosotros. patrono de los moribundos, Ruega por nosotros. terror de los demonios, Ruega por nosotros. protector de la Santa Iglesia, Ruega por nosotros. Padre de nuestra familia, Ruega por nosotros. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Perdónanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, Escúchanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo. Ten misericordia de nosotros. Le nombró administrador de su casa, Y príncipe de toda su posesión. San José, protector nuestro. Ruega por nosotros. Oremos. Oh Dios, que en tu inefable providencia te dignaste elegir a San José por esposo de tu Santísima Madre, concédenos, te rogamos, que merezcamos tener por intercesor en el cielo al que veneramos como protector en la tierra. Tú, que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Día 18. En este día tomo en mis manos las intenciones de tu oración. No te des por vencido. Levántate. Aún no has llegado a la recta final. No tires al vacío tus ideales. Ponlos a los pies de Jesús y clámale que te ayude a realizarlos. No dejes de encontrarte con el humilde carpintero de Nazaret. Debes crecer en estatura espiritual y emprender grandes cosas, porque fuiste enviado a la tierra para ser feliz. Si permaneces en Dios, serás brillante. Tus proyectos florecerán como un prado. No experimentarás el fracaso. En este día tomo en mis manos las intenciones de tu oración e iré a presentárselas a Jesús. Como su corazón es tan misericordioso, te escuchará, dará fin a tus sufrimientos, tus penas se convertirán en alegría. En este día encuéntrate con el Señor en el sagrario y en el silencio de tu corazón, escúchalo.
Obedécele a sus inspiraciones divinas. Entrégale tus cargas para que haga más soportable el peso de tu cruz. Exprésale con sinceridad tus miedos, las circunstancias difíciles que de momento estás atravesando, para que veas cómo levanta su mano y te bendice. En este día regocíjate y alaba a Dios. Eres obra perfecta creada a su imagen y semejanza. Te ha dado una familia a la que debes amar y respetar. Te ha enviado ángeles para que te libren de los peligros que se encuentran diariamente en el camino. Te ha permitido conocer verdaderos amigos que edifican tu proyecto de vida. Oración final. Oh celestial José, por el corazón de Jesús y el de María, por tu mismo corazón, te ruego que tomes un especial cuidado por la santificación de mi alma. Te pido que tú mismo seas mi director, mi guía, mi padre y modelo en la vida espiritual, en el camino de la perfección, para que imitando tus virtudes, obtengas mi felicidad eterna. Amén. Que el Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.